Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Ecstasy. Diyos marhay na Martes na pagkaaldaw sa Indogabos. Stano. Pet sa 17 ng unyan kan Agosto taon 2021. Ang pagpaabot minanamanin maugmang pataratara asin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Chiquititan, tan, tan. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kasiributan. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagba-birthday ngunyan. Special mention niya to June sa satuyang pagiri babarkada ang Provincial Youth Development Officer. Si Papa Rondon, Sir Rondon Ricafort. Happy birthday tabi sa imo, Papa Rondon Ricafort. Ang officer po kan Provincial Youth Development Office. Siyang chief. All the best, Papa Rondon. Siyempre, Te gustará. happy birthday man sa satuyang barkada. Genial, así. Ang satuya man na Provincial Social Welfare Development Officer, Así. Dr. Madam Eve Grajeda. Extano. Nagiselebrar sindakan komplean niyo ngunyan. Stano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Ano lamang ini direktor? Pakinabangan bara. Happy birthday kay Madam Eve na Grajeda, no? Asin kay Sir Rondon Ricafort, tabi ha. Asa sa indong duwa dyan sa Kapitolyo Provincial. Tingog kan banwa na po, minaimbitar kita na mag-iriba-iba sa kodalas 10:30 nin pagkaudto. Kasabay dyan ang paglaom na primero. Yaon man na may mga paraan tabay mampu kita dyan. Ligaspi, Marhay na Aga, Albay District, good morning. Daraga, Marhay na Aga sa mga taga Washington Drive. Marhay na Aga dyan, tabi sa Indo sa Enoy's Hardware and Construction Supply. Dyan sa Washington Drive, Marhay na Aga tabi sa Indo sa Washington Drive. And then sa Daraga, dyan kay Sir Ato Lim. Ray na aga tabi sa imo, Sir Ato Lim, sa Top Gas Petron Gasul. Kumusta na lamang tabi kamo dyan? Katuwang Taan Bilog na tropa ang Mega Force Patrol. Siyempre tabi si kumpareng Jomar sa 1st District, Pading Jim sa 3rd District, Pading Jomar o kaya si Pading Al sa 2nd District. Katuwang si Ans Galero Renz Lunasin, si Henry Boy Mata sa Manibela. Yan ang sinasabi ko. Ayan na! Nagparamdam na! I see girls and boys the street. Oy! Remember the child Ayan na, oh. in the manger and heaps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is true. Ayan na. There, ilang araw na lang. Christmas tree. O yan na, oh. Nagparamdam na. Nag-oldot na. Repeat Dahil pangani ka mukhaan maumayan mo na mag-text man lamang. in
My number is 0961-759-0888 sa Smart. 0961-759-0888. Happy And then sa Globe, 0926-015-6020. love we have for Katuwang ko sa technical control, the man from Poland, Dion Napolis. George Siyempre, and the spirit of Christmas. sa newsroom yaon dyan, si News Manager Mardela sa paragos na pagsagara kan mga informasyon lokal, national, international. The ever reliable News Manager Mardela. Sa production center ang Anghel kang DCGB. Celebrating the birth Yan na nasabi ko sa inyo. Christ, Nagparamdam na. starlight, Si Jose Marichan. first Christmas Ayan na. morn. Talaga na ano. And then sa IT, tarabang-tabang yan. Si Arven Buda si Richard. Dali. May caller kita. Ang ngaran, Mane. Hello, Mane. Happy birthday! Loko-loko. Buwa. Of the Lord, let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season. Ako po, si Pio Fernandez. Naga sinasabi ko sa inyo talaga naman, no? Nagparamdam na si Jose Marichan. May isa tayong texter, oh. Advance Merry Christmas, Sir Pio. Sabi ni Sian di Kanligaw. Yun lang ang texter natin. Lana iba. Meron isa. Sir Pio, ang ganda ng music nyo ngayon. Good morning, tayo. Magayunda so music niya to. Sa Mauyod. Nangangamoy na ang Pasko. Gunmuan. Mga taga Mauyod. Mabuhay tabi ka mo. Kumusta ka mo dyan sa Mauyod, ha? Ingat-ingat lang ka mo dyan sa Mauyod. Hello, good morning. Advance Merry Christmas, kabayan. Yo, good morning. Nadagog muna so Jose Marichan. Ayo, tabi. Nagparamdam na ano. Sige, salamat. Advance Merry Christmas sa imo kabayan. Yo, good mo. Mga listener niya to. Si Manuel sa nang inot na nag-upload. Yan. Si ano yung nasa subring ini. Tinaw ni Director Edwin. Yo, good mo. Good mo. Nata ini, oh. Ano ini? This is to... Natata public service ini, iyo. Public service. Sus Mariosep. Nagsurat po ako para kapalan ang mukha ko, para sa problema ng kapatid ko, para sa balance ng bayadan. Pumpa sa programa ta. Sa ospital. Dain na po kami ibang mararanihan. Palibot na po kami kiutang, kaya dain na kami matangnan. Nagdigdi si mama sako, nag-ibi ta dahil nga ni sa bayadan. Nahirak na po ako sa ina ko. Kaya kung pwede po mga pudan sa mga paradangog mo na may mauyong buot na sana matabangan mampu kami. Nakalampas na nga ni po sa due date na dapat mabayadan. Nakikimahirak po ako. Naghagad tabang kung pwede po day pagbasahon on air ang pangarang ko. Sus na po ang pasaso programa ta yun. This is to certify that Richelle Mendez was confined at November 11 to 21, 2020. Ang sarong time pa ini. An outstanding balance of 12,045 pesos. Kasarong taong pa bagay ini. Oh. Isus Mario na direktor ini, oh. Napumbasa kang programa ta. Una ko lamang, grasyan isadoro ni direktor. Tupalan. Diyos ko, sa enta po puruton nini. Kan sarong taon pa bagay ini. Nabayadan, oh. Kan sarong taon panakon pa ining si Rachel Andes. Sertifikasyon. Ali ni Salbay Doktor sa Hospital. May bayadan na 12,000. 145.39 mil. O nakikimahirak, nangangapudan ini.
o na ko lamang direktor kung ano lamang na kaya daw kay ni kantingog kan banwaan pa makakuan lamang sa volume na ining paradangog ta nasigyan ni Pis. Nakatakot na. Sige ni Pis, sige panghalipot. Na-confine ni ka nakaagi pang taon, Nobyembre 11 hanggang 21. Igwa pa sindang balanse sa Albay Doctors Hospital na 12,145.39. Ugon moan. Ano daw ini tabi? Libong na kumpara nun ta ini. May sobre. Yan, ugon moan. Higi tabi ano? Una ko bagkonan ini. Public service palan. Sige tabi, di maray na agad yan sa Indogabos, sa gabos na mga nagdadangog sa DCGB News Online, ano, tabi, ha? Sa inman na parte po kan kinaban. Nutunta ini tabi, ha? Isinreparo ta sa renita, kita di nakakonsentrar sa Republika kang Pilipinas, ano, so pagpaparabubutong kan gobyerno pabagsak sa tahaw kan laban niya to sa COVID-19. Dahil na yung titunungan ang Department of Health, ano daw ang gustong sabihon niya to baya? Dahil na titunungan kung ano-ano na sanang insinuasyon ng korupsyon ang pinag-atribuir. Igwa para atake si Secretary Duque. An attack to Secretary Duque is an attack to the President. Hilingon nindo yan. Gusto tang i-downfall ang utos sa Afghanistan yun. So, istorya ko ba kasuwapon sa Bicol target? Bagsak na ang gobyerno, nagdudurulag na ang tao. Gusto din dong araw ka ano mangyari sa to. So, Presidente, huminali na sa iyang opisina sa palasyo, nagdulag na, tao yun na sinakob na kan mga Taliban. So mga syudade sa palibot kan kabisera kan Afghanistan kan iyan na Kabul. So mga syudades sumapa kan Afghanistan pinagpresentar kang CNN halos gabos ng mga munisipyo syudades sakob na kan Taliban. Tao minatras na tabi so Persas Armadas, Persas Aliados, partikular ang Estados Unidos de America. Huminali na duman ka na kaaging Hunyo gayon ito. Nagakapirang bulan pa sa ang luminihis after na magkaigoning pull out ang puwersas kan Estados Unidos de America sa Afghanistan, uya na. Nagtrayumpo na so Taliban. Ang mga tao duman sa Afghanistan, sa tao na inikan pandemya, gusto nang magharali duman sa nasyon. So i-repuerto duman, linaog na kan mga tao, tagabos na eroplanong available na pwedeng lumarga, kikurapahan na yun, nag-aaragawa na. Total chaos, pandemonium na pinag-aapod. Pandemonium. Kumbagat matinding na dahil mo na maintindihan, survival of the fittest. Gabos, nagkukurapa duman sa pintuan kan eroplo, nagkukupo duman sa ruwida, sa pakpak nagguro-kuro lambit ay gusto nang huminal. Ito na buminagsak na sa gobyerno. Diba? Dahil hindi masabutan kung what will happen in the coming days sa pag-rinar na kan mga Taliban. Tan mga Taliban utubaga sa mga interviews online nagkakahiriling ko, nahiling ko sa video, audio, video, ang i-stabiliser ninda dyan, Islamic country caliphate. Dahil ninda sabot kung ano ang mangyayari sa mga masunod daw kaya uyan na naghaharali na so tawo suigwang kapabilidad na magadulag na duman sa Afghanistan. Digdi man sa to sa tahaw kan laban kan pandemya. Pigpa para babagsak ta ang Department of Health. Kaya paminsan baga yun sa mga bareta pagkabanggi sa television day ka na makan puro negatibo yun na day. It adds, sabi na nga, na stress sa tuyang buhay. Nothing has been presented na maka-uplift lamang kan moral kan mga Pilipino na makahiling ng diit na pag-asa sa tao na inikan kadipisilan.
We are used into it. We are happy into it na igo kitang insinuasyon, conclusion na ang gobyerno is a failure, is a doom, is corrupt, and daipo ning nagiginibo. Maski sisay ang minakaput dyan, tabi. Baga, linganan no. Ay natitunungan kung ano-ano na sanang paborbiltang issue, iluluwas kang Rappler, pang! So insinuasyon baga na may korupsyon, na nagkupit si Duque, Jesus Mario, patay na tayo, lana. Oh, yan. Many times Afghanistan, uyan po tabi. Buminagsak na. So Estados Unidos de America, nagpadaring matris mil na tropas, bako na i-secure ang gobyerno kan Afghanistan, kundi huguto sa indang mga tao. So mga nasa kwan, so mga nasa embahada, iton po protehiran sa naka ito. If they will be fired upon, ma-depensa man ang Estados Unidos de America, not in defense of Afghanistan, but in defense kan sa indang persona, buda so tao lang ninda. Miyunan mo niyan. Data na masabutan kung ano magiging sistema dyan sa Afghanistan in the coming days. Bulan lang ang binilan yung kan uminatras na sa Estados Unidos de America. Tapanggan na baga ni Presidente Joe Biden, nagkaigwanan ng pirmahan iyan, nagkaigwa ng bagong polisiya sa Estados Unidos de America dahil na makiaram sa Afghanistan. Tagada na si Bin Laden, sa Taliban ang paghuna ninda na neutralize, no. Nagpahingalo sana. Months after na i-pull out na kan Estados Unidos de America sa indang mga tropa, in fact, sa mga military advanced command bases kan Estados Unidos de America, ang nakawagayway ng bandera, Taliban. Oh. Kaya ito na so mga tao duman naghaharali na they never know what will happen sa sistema ng gobyerno ninda the coming months. Bulan lang ang binilang, nagtrayumpo na po ang Taliban. So Kabul, ang sistema nila parang pinag-choke na so mga munisipyos muna sa palibot kan Kabul, sinarakop ninda dyan. Madalion. Dining resistance ang dakol. Sagkod sa auto na so palasyo na mismo ang linaog ninda. So kabisera kan Afghanistan, Kabul, sinda na nagakontrol ngunyan. So US nagpadara na kaso nakaaging mga oras, 3,000 troops not to defend Afghanistan but to protect and to extricate their employees sa embahada. So embahada kan Estados Unidos de America, sisulo gabus na mga dokumentos diyon, which is red so mga importanteng dokumento. Tanganing da ipakinabangan kan mga Taliban. Sinda na mismo nagusulo so mga empleados na mismo kan embahada. Ito ang isisalbar man sa mga empleados naman kan Estados Unidos de America. Huhuguto na ito duman ngunya, no. Yan tabi. Kitang mga Pinoy pirang yaon duman na natada pa. Nagkakapira na sa nabagagayon na oong sisibut-sibutan man na iligtas kan sa tuyang gobyerno. Tabi. Kita digdi sa to sa Pilipinas, ano pinagigibuta? We are pulling the government down. Nako. Bongkaras na kan mga istorya sa luwas. Ans, marhay na aga, Ans. Please go ahead. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay. 49 na mga Bicolanong OFW anyaon ngunyan sa Afghanistan. Inan informasyong sinakonfirman ngunyan na pagkaaga kan DCGB News gikan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol kung saan sinabi ni Weng Alsagaan tagapagtaram kan nasambitan ng ahensya na ini ang total na bilang kan mga Bicolanong OFW na sa presente yaon pa sa ngunyan na tabi sa Pio sa nasambitan ng nasyon. 41 Bicolanos. 49. 49. Yaon pa mismo sa Kabul. Sabi ni Alzaga, di man talaga nakakonsentra ining gabos-gabos na 49 ini duman sa Kabul kan Afghanistan, nakadeploy ini sa iba-ibang parte kan Afghanistan mismo. Na mas difícil lugod ang itong so pagrikopo baga so pagkuakuan saro-saro. Yes. Ugod man 49 pang Bicolano. Nakulon pa ini. Jesus Mariosep diyan sa Afghanistan. Okay, sige. Sinabi ni Alzaga na sinda nakahanda ngunya na magtabang sa central opisina kan OWA dangan ni na ma-repatriate ini kun in kaso magharagad na nin kumbaga tabang naman na makahali na ang mga ini sa
sa nasambitan ng lugar. Sa alagad sa ngunyan na so far daw tabi Sir P, wala pa ni nagpapaabot sa OWA Bicol na pamilya kan mga OFWs na ini na nagaagad na nintabang pero sinda nagpapadagos sa komunikasyon sa sentral na opisina sa Polo Office para makauli ini if ever man nakaipuhanon. Ini ang kaptangkan pahayag ni Azaga kan OWA Bicol. Kung sindi naman talaga na nagtatrabaho, nakakontrata ang mga ini and may mga records kami sa OWA na ini mga OFWs na ini o pipigagampanan na mga kontrata i-fulfill. So dito aram kung ini mga OFWs na ini na 49 iba naman sa 200 supposed to be na i-repatriate sabi ka ang gobyerno. From experience kaya ang ibig sa mga big o-ofera naman for repatriation ay madi man nag-iiba kasi kung halimbawa di man sinda apektado kang itong mga kariribukan duman. Sigun kay Azaga na nakahanda sinda ngunyan sin nagahagad sinda din pasensya ngunyan sa mga pamilya kining OFW ini na kung pa basta-basta nakakauli na siyempre iaagi man sa magkakanigong proseso and kung in kaso man daw na talagang nasa worst case scenario na talagang makaskas man marikas man anak sulinda may kinaraman sa bagay na iyan tabo man daw ninda Sir Pio na may mga OFW kitang kapo Bicolano na yaraon dyan na kumbaga manidipisilan sa nasambitan ng sitwasyon. Paano daw yan? This is not to be negativist baga ano tabi ans. Yes. Paano daw kan gobyerno na ito nga ni na mga abantidong nasyon, they need the armed forces mismo na magpasiring duman pareho kan US tanganing extricate sa indang mga nationals. Yes. O kita uto duman so mga taga duman nga ni mismo uto na nagkukurapan na sa mga nagkukupo na baga sa eroplo. Paano na nga ni sa aeroplano? Oh, kita pa paano kita kan and kita nga ni digdi sa Pilipinas speak pull down taan gobyerno ta. Oh, baga. Oh. Pangyayari. Pangyayari. Inda o duman no so mga istasyon baga duman mga telekomunikasyon mga istasyon ng radyo pinagkuan na ba kan mga Taliban take over na. Yes. An sulamenting madadaw so tugtog na gusto ninda according to Islamic law. Buda ba nga or advertisement day na paano na komunikasyon duman. Pisilo na. Pangyari. Jesus Mario Josep na di 49 yan sa 49 igong breakdown kumpirang albayano dyan Liga Espanyo. Actually pinagaputin ninyo niya na pagkaaga kay Alzaga pero sa ngunyan tabi si Pio day pa ninda luluwas yung impormasyon kung ang breakdown kay ni basta ang aram ninda ngunyan iso figures base man sa tigtaw sa Indakan Central Office. Okay, sige. Yan tabi si Pio ang impormasyon nalit sa Bicol inisan may kinaraman man dyan sa nangyayari sa lado internasyonal sa Afghanistan. With buhay sa mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa dagdag na istorya. Yan sa luwas yan 49 pala na mga Bicolano yaon duman ngunyan sa Afghanistan sa manlain-lain na lugar much more complicated tabako sa nasidang konsentrado sa sarong lugar ngaya sa Kabul o kung sa ina lugar kundi naka-spread out palan kaya ang problema ta kasubanggi sa pighiling tang pag-monitor ta kan mga international wires so presentasyon duman kan CNN sumapa kan Afghanistan halos gabos pula na jun tanasakop na kan ini mga Taliban. Paano pagsaro-saro mo kan sa man iba-ibang lugar duman sa Afghanistan? Kan mga Pinoy na yan. Tabako sa nang konsentrado da duman sa Kabul, sa Kabisera. Ege. Comparing Jim, what's happening? Good morning sa 3rd District. Yes, salamat Abi Pare. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta ongoing tree planting activity bako sa nangonya na aldaw kundi diro-diretso ini sundo na maubos ang mga barangay sakop kan Pulangi na mapataranumanin mga kahoy nara asin mga fruit bearing trees. Pinanginutan ini mismo ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda kung sa tiempong nagsisilibrar ngunyan kan linggo ng kabataan may temang transforming food system youth innovation for human and planetary health. Inganyar ni Kapitan Adrian Salceda ang mga punong barangay, mga SK officials na makipagsabayan sa programang ini kung saan manginabang kay ni bako sa naman sa presente kundi ang mga maabot na puturong buhay kan mga tao asin kan kapalibutan. Sa ngunyan Rinconada area ang tataranuman kan grupo
kana mga opisyalis nin barangay kung saan oras na magtrayumpo ang talubukan siring na mga tinanom, dakulang katabangan ini sa satuyang environment. O yan, so halos pirang semana ayan pading Jim na ito Sarong simana, talinggo ng kabataan. yan na sarong simana na pagtanom nin man lain-lain na species nin mga fruit bearing trees Correct. sa Pulanggi. Oo, neon Okay. mo niyan sinda sa Balangibang, Kutnugan, San Roque, Salvacion, Santa Teresita. Oho. Basta kunyan radas yan tabi pa din na mga grupo-grupo nin mga barangay. Oho. At tigtataranuman ngo yan. Okay, pinag-mobilize ito ni ABC President Adrian Salceda. Aha. Okay, sige. So yan tabi pa de, tayo rin importante niya sa tuyang ngunyan, magtaranom, tangani makabalik sa Birdip, papresko, ana sa tuyang kapalibutan, dangan, bako sa naman nini kahoy, kundi nagbuburunga, napagabot kan panahon magburungan man ang gadine, igwa lamang kikpupo doon, pang dagdag, supplement sa satuyang mga pangaipuan sa Roaldao. Roger, mga sige. dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat pa ding Jim sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Pulanggi. Taod-taod bibeltadahan tayo na istorya nga ni Pading Jim. Yan na sarong simana na bungkaras pag-mobilize ni Honorable Adrian Salceda dyan sa Pulanggi para sa pagtanom na iyan sa mga manlain-lain na barangay. Maghalit, tabubultadahan tayo yan. Oras Pilipinas, hali sa Pag-asa, it's 9:30, sakto. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bibito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa mga enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po, tabi.
Aparte sa 1,000 na tinataon ninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda, mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitude. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. O, ano pa po ang pigahalat nindo? Para na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jen Arena, Kanmaslo, Legazpi City. Sarong beneficiary kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Puli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldi ko. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy na pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya,
sa maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto pag si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tosino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamilipa. Magbayod Jessic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot at big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save
Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Yes! It's Christmas time! Dingong Dong! Leo Fernandez. Loko, binuhay mo ang aking natutulog na ugat. Yes, it's Christmas time. Abi nga ka sa to yung mga texter yun, no? Tapi natugtog ko baga, nagparamdam na si Juan, si Jose Marichan. Sabi ko sa to yung mga texter, ito, oh. Sabi ni Pading Jun Pitero, Pading Jun Pitero, Merry Christmas, Padi! Sisibuton ka na maray, tadakulon kang pangregalo sa mga pinangaki mo. Pading Jun, Pitero dyan sa Lapu-Lapu. Maray nagatabi sa imo. Oh, Merry Christmas po, sir, from Ruby. Ugun mo ang mga listeners niya to. Oh, advance Merry Christmas from Nita Garcia ng San Andres, Catanduanes. Gun mo ang nagkaburuha. Sinasabi ko, there's so many reasons to be happy sa tao kaining nangyari sa tuya sa Kinaban. Advance Merry Christmas to all. Sabi ni 7052, tabi advance Merry Christmas da to all. Yan, ito pa. Sabi ni Pading Noel Manalo, Merry Christmas, Padi. Kaya siguro nag-leave ka nagpasiguro ka para sa Christmas. Happy birthday manda kay Rondon na Ricafort. Maray na aga tabi isa mo Pading Noel na Manalo. Yan. Nagdadangog sa barangay Mauyod. Nangangamoy na ang Pasko. Ganun. Talaga ikaw. Sige, taud-taud po will tadahan tayo na report ni Pading Jim dyan sa 3rd District Canalbay. Duro-diretso po. Tulong sunod na report manini. Lowens, good morning Lowens. Go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, baray na aga, asina baray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Sobrang ngunyan ang pasasalamat ti Kagbakong High School Officer in Charge Ruben Andes Obido, kay Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. asin kay Congressman Saldico Canaco Bicol Party List. Dahil sa pagtao ka ini sa indang eskwelahan, ninman lain-lain na garden tools, 10 sakong semento, asin vegetable seedlings na gagamiton para sa Oplan Balik Eskwela. Ini ani pinagunambita ni Obido sa DCGB News ngayon na pagkaaga na ining mga i-distribute sa inda nara Congressman Garbin asin ko gagamiton kan sa inda kan mga gustong magtanom sa laog kan sa indang campus nin mga gulayon para magamit kan mga araraning komunidad. Ining mga tools na inisigon kay Obido makakatabang pa maski pag nag face-to-face classes na an sa indang eskwelahan para maturuan ang mga aki na mainganyar na magtaranom. Sigon sa opisyal, dakula ining katabangan sa indang eskwelahan ta makakatabang man ini sa pagmantinir kan magagayon na pasilidad maski na sa distance learning pa ang palibot. Sa pakikipag-ulay man ka DCGB News kay Congressman Garbin, inialoy naman daw nila ng pinagigibo asin inipaagi ka na ko Bicol na magtaonin ang mga asistensya sa mga ararayong lugar asin eskwelahan asin inisigon kay Garbin aloy na ninday ning pinagigibo ta iniman an sa indang mga sinumpaan. May boses ka lamang o voice clip ni Obido, hinugot mo yun duman sa indang Facebook na pasalamat. Dahil man tabi Sir Pio, ulay tatabi si Sir Obido, agad-agad na nasa webinar pa siya, tantod na daw siya matauning pahayag. Okay, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, ako po si Lewens Bursi Barcena. Diretso kita kan mga istorya, nasa linya man si kumpadring Pading Al, marhay na aga, go ahead na Padi. Marhay na aga, Padi, haros patapos na ang mga infra project, lalo ang mga patinampo, digdi sa Legazpi, Daraga, asin Kamalig. Kaya rapo-rapo naman asin nito ang gusto ma-develop kaan mga leaders politiko digdi sa probinsya Canalbay, digdi sa segundo distrito. Ini ang pinapatunayan sa inot ng sinabi kay ito ni Congressman Joey Salceda na talagang gusto niya man ma-develop ang rapo-rapo asin ang nito para
mapakonektar ini o may konektar ini sa mga development na nangyayari man digdi sa Legazpi, Daraga, Kamalig, pasiring diyan lalo na sa paplano ng pag-operate kan International Airport. Sa Rapo-Rapo, kung manonotaran, yaon diretso man giraray, ang pagde-develop kan circumferential road, nakasaro na bisita taman na personal, dyan sa Batan Island, asin ini pigapagibo kan kontraktor na Sunwest, suportaman kan ako Bicol, asin inda Congressman Salceda. Talagang yaon natutok man kan DPWH para matapos na, asin may diretso pa na may konektar ang lugar na yan digdi sa mainland kan probinsya kan Albay. Apera kayan kung marireparo man baling biyo digdi sa bandang nito sa may coastal na parte, sa may boundary na kan Legazpi, sa may bandang Buena Vista, yaw naman pag-develop ang coastal road o ining konektado sa o makonektar sa boulevard digdi sa Legazpi. Ang mga planong ini iyon talagang piguluay-luwayan na sa suporta kan gobyerno nasyonal asin esforsos man ninda Congressman Joey Salceda, yaon dyan sinda Congressman Saldico asin Congressman Pino Garbin Jr. sa Ako Bicol, asin man ang gobyerno provinsyal kan Albay sa panginot ni Gobernador Alpansis Bitsara. Yan pa mga informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCG. Salamat Padingal. Duro diretso kan istorya. Si Renz, nasa linya man. Renz, maray na aga Renz. Go, go, go. Salamat sa Desarpio, maray na aga, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dugon niya itong mga bareta, dahil ang tanareparo naman kan mga otoridad digdi sa Daraga, nagaronaling gawana, ang itong pinag-implementan na road clearing digdi sa sentro, nagkondukta, din oplan na sita sa mga naka-illegal na mga nakaparking na mga behikulo, ang Daraga PNP digdi sa Lieutenant Colonel Bogard Araw, na kung sa ina, naglibot digdi sa sentro, dakol ng mga tricycle na nasampulang, maging man sa mga pribadong mga behikulo na nakaparada hindi sa gilid kantinampo na nagkakausa ng matinding gabat ng trapiko. Kaya sa ngunyan ka po, diretso pa magkiraray ansin na pinagibong oplan sita magin man sa mga kalabaan ka na mga tinampo digdi sa may barangay Bagong Bayan, Maroy, Ilawot, Tagas, Kulyat, asin magin man digdi sa may barangay Sagpon, na kung saan padagos magkiraray ansin ng pangapodan sa mga barangay council. Kaya pagpadagos ang pinagigibong ispersos pa kang kaito pa ng mga nakaagi pa mga bulan, pinuunahan ang nanabitan ng road clearing, ang aning mas maging malinig, kasi maging man makaiwas man sa matinding gabat ng trapiko, ang sitwasyon ng mga tinampo di sa Banuan, Kang Daraga. Ito po reta, Rans Lunat, DCG Binyas. Salamat Ren sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwa. Kayang-kaya yan kan Daraga, ta pinatunayan bagaan nga ni Mayor Vic, it's just a matter of political will. Pinatunayan bagaan ni Mayor Vic, so haloy ng problema ka ito na pag sinabing Daraga, trapiko yan, buda basura. Pinatunayan baga na kayang-kayang maresolberan for so long a time ang problema nga, mismo ang DILG ang nag-recognize sa road clearing capacity kan Daraga. Halangkaw, so rating na nako ka ito sa road clearing. Kaya ngunyan, sustinira na sa natabi yan kan komunidad budakan otoridad. Tama yan na magsita, giraray. Iyan na mga members kan Philippine National Police dyan sa Daraga sa panginot ni COP Bogard. Yan, sige sir. Saludo kami dyan sa inyo tabi. And i-clear talaga ang tinampo. Sayang kan pinuunan na pinag-istabilisar dyan kan lokal na gobyerno through the efforts, political will ni Mayor Vic Perete na mahali na itong stigma na traffic dyan. Pag sinabing Daraga, traffic mo na basura. Nahahali na yan tabi, padit-dit, nakiklear ang mga tinampo na dyan. Kaya man palan. Okay, sige. Kaya tama po yan. Sustiniran kan otoridad. Yan na pagsisita dyan, buda pagklarar. It's time na magkaigo na ng paradigm shift ang publiko manungod dyan sa Daraga na kaya man pala na ining haluyo ng problema, dekada ang binilang na dahil na hali-hali, nare-resolveran man pala tabi. Dyan man sa Pulangi, i-start ngunyan ka itong so pagtatanom halos sarong simanaan in connection kan Linggo ng Kabataan. Na i-connectar po yan duman sa opisina man ni
Honorable Municipal Councilor Adrian Salceda, so presidente ka na mga barangay. Tama yan na makonektar po tabi, tanganing mas mahiwas, the fact na si Adrian, Municipal Councilor Adrian Salceda, iyo po ang presidente kan mga kapitanes dyan sa Pulangi. So mahiwas po ang matatanuman o ang mabibeneficyaran kang programang iyan. That's a tree planting activity, parte po kan edible land scaping project sa mga barangay, diyan sa Daraga. Parte iyan, tamang-tama man nakatakod duman sa programa saro sa mga front na kaya itong advokar ni Adrian Salceda na saro sa component kan sa indang drive na ma-develop ang komunidad ining agriculture development by inculcating sa youth an interest na magtaranom. Because we have to accept the fact na maski ang gobyerno nag-recognize na may problema na kita, kundi po maaga panin marhay an age gap kan mga tatao magtanom digdi sa satuya. Nagpaparalang na baga an edad kan mga paratanong tangunyan, diit ang nagka-interest na mga hobenes kan mga nakaagi na magkaigwanin interest na magtanom. Ngunya nagkakaigwan na po nin pagbibirik nin sistema, particular dyan man baga sa 3rd District, enot so taranuman sa barangay ni Congressman Didi. Pinunan iyan sa mga women planters, sagkod sa mga youth. And it was adapted man, pinagpakusog pa yan, suminabay, Supulangi, through Adrian Salceda. Saro sa gulpi kaya na programa niya na panggobyerno bilang presidente man kan ABC, gulpi iyan na mga aspeto ng programa di gobyerno. Then that includes agriculture. Tapping the youth para magkaigwa po ng interes na sa pagtatanom. Ngunyan po, ayan, igwasindang ididistribute na mga seedlings plus ito pang certificate. Duman baga sa mga nagseminar, tapi na seminar yan sa TESDA through Department of Agriculture. TESDA, taigwasinda dyan yung nagkakaligong technical skills na dapat na maintindihan, ma-distribute yan kaitong sa mga sertifiko. Now, little by little, we are preparing the youth para sa araw kaining mga programa na papakinabangan po kan sosyedad. Pagtanom, ining Pulangi ALBP Sustainable Caravan po yan, August 17, Rinconada area, ngunyan po 17, kasubago nagkakaigwa na ning planting site diya sa planting site, tree planting site sa Santa Teresita. Masunod na dyan La Medalla, La Purisima, Salvacion, San Roque, Magpanambo, alas 9 ngunyan tree planting ngunyan, ongoing yan sa Kutnugan, Agos Matacon, asin sa Balangibang. Yan po, dakul iyan na mga lugares na ididiretso ka na grupo ni Municipal Councilor Adrian Salceda. Yan sungunyan po na pagkaaga. And the succeeding days, tabi, igwapaanin mga masunod, diyan sa Balinad, sa Napo, Punso, Mendez, sa Alnay. Yan, August 18 yan sa aga. Sirangan area naman, ang tree planting site diyan, Balinad, Napo, Punso, Mendez, Alnay. And 19, Ubaliw, Centro Oriental, Centro Occidental, Kinale, Alumon, asin sa Magurang. And 20 Agosto, Santikon, Lanigay, Apad, Sugkad, Gabon, Basud. Yan po, sumahiwasan po yan sa upland area sa August 21. Darudakula ini Danau, Maysua, Anupul, Kutbon, Amugis, Lidong, May Nagaitaran, Lourdes, Quinartelan, Pintor, Gamot, Sepres, Buyo, Pinagdapugan, Balaba, Santa Cruz. Yan. So mga yan paano grabe ang ipapanaod dyan ng mga seedlings na makaipuhan, magtalubo yan, and I for sure bako lang yan po tree planting, but it's tree growing. Taparte nga sabi ko baga kan kabilugan kang programa ni Adrian Salceda dyan sa Pulangi, ini pong agrikultura. It does not end there sa pagtatanom sana. Kasabay na dyan sa pagpatalubo po kana ining mga itinanom sa mga manlain-lain pong barangay. Parte po yan kang kabilugan kang programa
ni Adriana Salceda dyan po sa Pulangi. So Linggo ng Kabataan 2021, massive tree planting activity po yan. So mga papakinabangan, mga fruit-bearing trees, buda itong so papakinabangan kan sa tuya po na sosyudad. Ha? Sige, yan po muna. Taod-taod, tamay mga hanap buhay pa kita. I'll try to refer this one ining public service na pinagtulong sa tuya ni Direk Edwin. Tibaan lamang maaksyonan man dyan po sa ako Bicol. Ano, apudan ko si Ma'am Sally Taud-Taud within the program. We will be right back, pakalis kayo ni. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawang lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa DOH na magbakal naman ng bakuna kontra COVID-19 para sa mga aki. Ini matapos makaibahan naman ang mga aki sa nagpupositibo sa COVID-19. Sakto sana kung ma-order na ang gobyerno ngunyan na nin bakuna para sa mga aki dahil madalagan pa ini ni nagkapirang bulan para sa proseso asin bago ma-deliver sa nasyon. Tinawanin doon ni Drilon na kundi ipagigibuhon ngunyan tibaad maubusan ng supply ng bakuna ang nasyon para sa mga aki asin sa kasa na kita makaso-kaso na magbakala kuno arin kaipuhan na kaipuhan na. Yan ang mga alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na.
I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidless. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa inyo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan.
May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here! Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sa aga palan, sabi ni Pading June na Pitero, pagirumdum na iyuman sa anibersaryo kan matinding linog baga sa Masbate June, ano? So may man nagkagaradan man. Anibersaryo man ka itong so paglinog duman sa Masbate last year. Ano? Salamat Pading June sa pagirumdum. Tabi, ano? May pangadji taman ang mga kalagkan, mga nagkabirikti makan linog na ito. Okay. Apudang ko si Ma'am Sally. Tiba lamang maakomodar ini, ano? Na sa tuyang na ipinagpadaraman sa na kahagadan na matabangan tibaan lamang diyan sa kay Congressman Saldico, ano digdipalan, ano na so pagtabang, ano ditabi badlang maakomodar kan ako Bicol. No, si Ma'am Sally nagring ang kwan. Itaw ko na sa naining surat gayud. Ma'am Sally, good morning. Good morning, Papa P. Yes, we're on air sa programa. Ma'am Sally, na pasensya na napaapod ako sa imo ta igwadig dinin na
o gusto man kaming i-refer for a fact na matabangan ta lamang tabi dyan sa ako Bicol baga ka sa aksyon ko baga ki Congressman Saldi ko baga Congressman Pido Garbin Jr. I have a letter i-endorse ko na lang po tabi isay mo and please if mapopwede make the necessary arrangement na lang tabi. Thank you po. Regarding ano po yan, medical? O kung ini sabi nagsurat po ako para kapalan ang mukha ko para sa problema ng kapatid ko, para sa balance na bayadan sa ospital. Dahil na po kaming nararanihan, palibot na po kiutang, kaya dahil na kami ki madumanan. Nagdigdi si mama sa ko, nag-iibi ta dahil nga ni isa bayadan. Naherak na po ako sa ina ko, kaya kung pwede po mga pudan sa mga paradangog na may maayong buot na sana matabangan man po kami. Nakalampas na nga ni po sa due date na dapat mabayadan. Nakikimaherak po ako, naghagad tabang kung pwede niya dahil po pagbasahon sa pangaran niya. Uni man sa pangaran, pirmado, buda so sa iyang cell number. And by certificate, digdi tabi, Ma'am Sally, na babayadan man talaga hali sa hospital, sa private hospital ini. Bako man masyadong kadakulaan ini, nasa dahil nga ini mga 20 mil man tabi, Ma'am Sally. Kung pwede sa natabi, gaya dyan, kung anon matabang man ka na nara Congressman ko baga nara Congressman Pido i-endorse ko sa imong surat na initabi Ma'am Sally may cellphone number man di nakabugtak. Sige po, paano na lang po papapi sa office? Ano sige. yan? Yaon siya dyan or papadumanan mo po sa opisina or i-ano mo lang sa kuya susurat? I-hand over ko na lang susurat tabi sa imo after kang program ko mahapit ako dyan sa imong opisina ta pinadaraman sa na inidigis sa tuya sa istasyon. And sana with God's guidance, matabangan tayo ni tabi, Ma'am Sally. Ano po? May number man din na pwedeng makontak po nindo? Sige po. Kontakon niyo na lang po. Okay po. Sige, no sige. problem po, Papa P. Thank you Iyan ang po sinasabi. Iyan sinasabi tabagan ako Bicol yaon digdi aram ta kun hain. Bako? Yes. Apo. Sige, salamat Ma'am Sally. I'll be there sa office nindo. See you po later. Sige Okay po. Thank you so much. Sige, okay. O yan po si Ma'am Sally kanako Bicol na kwanta na duman. Ipapadara ko po ini duman sa kay Ma'am Sally. Dara ko ini taod-taod tanganing matabangan man lamang ini. Ini pong nagkuan nagsurat sa satuya. Dahil po madisporar gibuhan tang medios ini na matabangan man yan nara Congressman Garbin, nara Congressman Zaldico kan ako Bicol. Di ba pigsabi tabaga dyan dahil sa tuyang ako Bicol. Institusyon na yan Diyan nagpunang ako Bicol pigpapadagos. Sukaya na matabangan kundi minataraman mina-explicar man baga yun oni po duman sa arog na sa nakaing ahensya with our pradings kan ako Bicol tibad ma-expedite ang pagtabang sa Indo pero kung kaya man sana dyan pwede na siguro iyan na matabangan man sige di sukuan kaso nakaagi man na aldaw baga tabi nakakonsigir man ng 315 million na additional fund sourcing si Congressman Joey para sa Department of Agriculture na makikinabang yun kita man digdi sa 2nd District of Albay. Partikular na pag-improve pa kan sa tuyang abatwa. So bunuan, ma-upgrade pa yan. Huhuguton duman sa poko mas o menos 314 million na source man ni Congressman Joey para sa Department of Agriculture. Gagamiton dyan sa improvement ka na abatwa. Ining pasilidad bunuan sa Legazpi na magigitang pinakalang kaw na klasifikasyon in terms of itong standard na pinag-set forth bagakan gobyerno para sa bunuan tabi. Yan, nin mga hayop. Ayan na karabaw, kanding, orig, baka, sinibapa. Yan. Parte po yan, buda ito pang sa mga water systems project para sa nito, daraga, buda kamalig. Yan, duman mahuhugot yan sa 315 million pesos na additional funding na na-source out po ni Congressman Joey. Parte kan pakusog kan lado kan agrikultura, digdi man sa segundo distrito kan Albay, and pati itong upgrade kay ning bunuan, lalong-lalo na ngunya na nasa taho pa kita baga kan ASF, kasuhapon baga nakahuron ta si Dr. Pancho Melia, Provincial Veterinarian kan Albay, iyaon pang ASF sa to, dai pa tabi yan nakiklear, although ang ultimong pagbuto akan ng ASF di Albay is kanakaagi pang Marso.
Pero dai pa kita nakiklear mananggad ta, dai pa bagay itong sa mga sentinel pigs na nabubuhian para manmanan kung magkakaigwa pa ning ASF digdi sa satuya. So parte ni po yan kan pag-mantinir kan food security, so pakusugban kan lado kan agrikultura, 315 million na additional fund sourcing para sa DA kadaklang kan madalagan digdi po sa 2nd district. No, itong sa water system, sa agrikultura, Kamalig, Daraga, and Legazpi. Pagkatapos digdi sa Legazpi kasabay pa dyan so pag-improve kan so abatwa into a much higher level of standard tabi sa ining pag-klasipikar kaan natanganing so sa tuya digding consumption baga kan mga karning urig masiguro na malinig and inin pa man na kontaminasyon. Sige, maray na agad tabi sa imo kumpadreng June Pitero. Salamat sa agad asukwan so anniversary man agad kay itong great quake sa Masbate. Last year baga man agad nagkaigwanin makusog na paglinog yan sa Masbate. Pading Noel, padi, po talaga ang kaipuan sa paglawag sa Catanduanes? So antigen bagatabi padi, yung masa na ito, antigen test, okay na yon. Buda so espas, kaipuan, igwa ka kaito ning kwan sa espas bagatabi. Mabalik man sa nakinaagahan, okay na yan tabi ha. Yan. Marinaga kay Madam Merly Caceres, Pading Noel, so antigen, so dati baga na pinaghahagad sa naman diyan sa advanced command post kan Catanduanes sa Tabaco City Port. So antigen test buda so pagduman mo sa espas, pagrehistro mo sa espas, yun man lang tabi. Pinaghahagad na ta, balikan man sana. Sabi baga ni Dr. Cedric Daep, within the region, pagbalikan man sana kinagahan 1 or 2 days dahil nang dakol na requisitos. Pero pag itong so panghalo yan na luwas na sa Bicol, iyo yan, igwa ka na dapat ng mga authority travel parso kung pamantabi. Yan ay pagkatanduanes masa na mabultada masa na kinagahan after 1 day. Problem na. Mas espas ka buda so. Antigen, solve na yan Pading Noel tabi Okay, sabi nga ni Gobernador Boboy Kua, labi-labi man so pasalamat. Digdi sa Albay nakikinabang kaya na strict border control sa Albay, bakusan ng Albay. Masbate, Sorsogon, Catanduanes. Tagabus bagami na aragi digdi sa Satuya. Diyan pa sana sa Pulangi, screened ng maray yan kung igwa ni nagakanigong papeles, dokumentos medikal. Yan. Kaya salamat amang Diyos, takasuhapon, 0 kita sa Albay. Sana ngunyan, 0 naman. That means to say na sunatatada na sa natabi ng mga active cases ang iyaon ngunyan sa Satuya. Dahil na nadagdagan. Salamat amang Diyos. Kaya we should be very thankful man sa malayos buda padagos kitang manarig asin magsunod man do our part magsunod sa ipigapautob ng mga protokol. Igwang nagpapara tag sa kuya sa Facebook yun na daay ko man midbid. Daay dapat ini pag-open yun na mga nagpapatag baga o na daay ko man mga midbid. Ang mga pangaran, tabi. Iyo gay din so pag binuksan mo, mahahak ang sa imong account. Di ba? Happy birthday, giraray kay Rondon Ricafort, ang satuyang Provincial Youth Development Officer kan Albay. Buda ang satuyang Provincial Social Welfare Development Officer, Dr. Madam Eve Grajeda. Happy birthday tabi sa imo. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Tan que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pen chiquitan chiquititan tan tan que tumbang bang que Maray naga palantabi sa Nong's Meat Shop. Yan. May Nong's Meat Shop baga dyan sa may tula-tula. Iyon so sa Indano.
Iyo tabi, yan sa Nong Smith Shop. Di ba yan ang sa indang shop? Talaga naman. Sa may simbahan, bagarin ni simbahan, Angel, Nong Smith Shop, good morning tabi sa Indo dyan. Diyan sa may tula-tula, yaw na pala na sa indang puwesto, ha? Tinda ko niga pa sindadigdi sa likod kan merkado. Diyan sa Ligaspi. Maray nagatabi sa Indo diyan sa Nong's Michap. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas. Pwede na diyon, tama na ining itatao kong allowance na oras. Sige. Okay, sabi ni John, pwede na niya yan. Sige, Papa P, pwede ka na ngayon mag-bye-bye for a while. Tanganing kumudar naman yan mga natatada pa dyan. Sa pangarang kamfer sa Pading Jim, Pading Al, kumpareng Jomar, Ans, Renz, Luen, sa Manibela, Henry Boy Mata. Technical control, yaon si Jun Napoli, siyempre, Ramir Bunjing Tanay in the house. Birthday niya ni Rondon, Tata Bunjing. Kanbanwan! News Manager Mar, News Director Edwin, Angel, Arven, Richard. Ako po si P. Fernandez. Salamat, tulos na masunod. News Manager Mar Dela. At sa pagbawi ng sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak